Bueno, pues hemos programado este Parrot, ¿no? Y ahora lo hemos programado para que vaya a la cocina, que haga una foto y que vuelva. Que vaya hasta la nevera, ¿no? Y aquí con las cosas que están Claro, programadas. que se tome una Coca-Cola. Pues venga, dale al play a ver qué hace. Va solo, ¿no? ¡Hola! Cuidado, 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 Luis. ¿Y si hago separado? Sí. No se para. Da la vuelta. ¡Uy! Hace la foto. ¿Qué? A ver si vuelve al sitio. Uy, sale, cuidado por aquí. Y no, Impresionante. Reto conseguido.